Aphrangsi pherangke bitung aphan sitame chorolo, nanglitum ladak nangkahumri pen, lapen lapuson karju ponthek apot. Nelitum pini ladak labangso pherangke amei kepha abangke nelitum non hetjong nelitum along isi video nelitum thekpon long-iklo. Lasi la sitame video langno osomar atum aphuthak labangke alanglitum lahai kachoklem mate lahai ot langno mate video langno kabon kaselam nelitum non thekpon long, lasi nelitum abang non labangso video aphuthak si nelitum abangke keningje dam kangtung. Athe lahai osomar atum non kacharli arta lang, alanglitum lapuson video langno mate lason viral lahai kebonai thapthedetji aphansi alanglitum aphan sitame choningri pon ingtung. Athe alanglitum majok atum sitame school life komane pen lapu aning chehanglo ba lapuson dolo pusitame alanglitum abang lake le alangli che-maintain pame nangji apotlo. Non son lapuson video viral pen social media platform kevan labangke chokche. Athe nelitum sitame kosonlo WKSA pen sitame therak dunduk asonsi dolo. Kacharli osomar atum pulo tangte pi apotsi lapuson le klem rong ma, lalo number isi abangke. Lasi alanglitum nahok college le dun sitame lapen school along le charli pusitame kacharli ahut pate kacharli si alanglitum paphrang pa nangji apotlo lapen kacharli nangsi alangtum mang-e nangji apotlo. Alanglitum ning chehang le do pusita lake le alangtum aningkan pu, ningkan hini kethom pu lapuson chechak ra lake le mo aphi alangtum chingki chethan te lake thang alam ave, nelitum pudunde jongdunde sitame non lapuson kacharli arta ahut si lapuson jongsi ot langno mate video langno klempon rong pute lake kechokche thepiklo, labangso society mate Karbi Anglong aphan ke nongno si dokoklo, kacharli osomar aphan ta kachiri nangji kenangsot ke lalo. Lapen lahai osomar atum konat arong lone labang non nelitum sitame ri tarlipik bomlang, lapen nelitum ri bomlo. Lapen ithe abangke ako puthot nelitum choningri pon kangtung abangke lahai All Karbi Anglong Rong Asar Amei alanglitum aphan sitame isi kachoningri dam kangtung abangke lahelo, lahai osomar atum aphan nahok arong amekar sitame nanglitum sitame lahai osomar aphan kiri katarlip ra nangcherapdun asonte pusi nelitum pen choningri pon. Lapen non abangke ilitum ladak Karbi Anglong ke customary aron sitame, customary law aron sitame kachepangtang pon nangji kenangsot. Athema non so social media ilitum theklongpo, konane ke lason tangho, konane ke lapu tangho pusitame lahai amonit atum ke nahok le do sitame arong ke dovekji, ba rong asar sitame dovekji. La apotsi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan sitame choningrilo, nanglitum sitame labangso osomar banghini bangkethom ladak do video along latum keklem thap kedam thap kepaklang thap lapuson do-o. Lasi lahai osomar aphan sitame kiri kakuru along nangcherapdun ik tha pusi choningrilo. Lalo. Lapen dothulang ako puthot nelitum kachoningri dam kangtung abangke school, dei, alanglitum school charli pupo, school kedun pupo. Sitame hadak ma school along keledun ne keledundelo ne. Lapen api apo atum sitame ahokpet school kedun pulote chelangdun chet ason teme parji, lapen hadak school along sitame teachers atum tame non nelitum labangso video aphuthak non nelitum ningje pakenglo, ban kachethan chepariji aphansi non nelitum ladak mei phalo. Lasi school teacher atum sitame itum choningri abangke lahelo. Lahai osomar atum nahok college le dodun charli seta ba nahok school le porhe pusita nanglitum ta lahai osomar aphan theklong pulote nanglitum sa nelitum aphan nangkethanji aphansi choningri ponlo. Athe pi apot ma pulote alanglitum non lahai atum non klemlo. Ako lasonsi nelitum ingsaidunde ba paridunde, pakengdunde pulote ako mo next pen mage belek osomar atum sitame lason nangcheplangdet tahaiji, la apotsi itum kacharli ta nongno dokokji, lapen school student pupo arjuno da. Lasi non nelitum abangke lahai osomar atum aphan sitame ri tarlip bom-iklo, lapen ako puthot nelitum longloklo pulotangte nelitum ako law aron pen sitame alangtum aphan sitame hodai ponpo. Lapen nelitum dali kangsaiji pu kali, ako dothulang la Rong Asar Amei atum, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan sitame choningri ponlo, alangtum sitame labangso nelitum social media along kethek ponlong thu dothulang, Yuvraj Bey pu. Alangli alam sitame nelitum arju ponlong, lasi labangso abangphu sitame alangli achor dovek pensi ako lapuson bang asarpimar aphan mek langno keklem pu asonsi nelitum arju ponlong, lasi la sitame ko-an ahok lone, lake nelitum sitame nonsi arju hor bomlo, lapen ri sitame tarlip bomlo. Lasi alanglitum aphan sitame kachiningri abang lahelo. Non het jong ilitum a-viral a-video isi pen isi, isi pen isi. Lasi lahai abang ke choklo, klemri non pusi nelitum abang ke chiningri ponji WKSA ahin pen ke. Lasi alangli la Bey asangho, alangli Yuvraj Bey pusi nelitum karjulong. Lasi alangli abang ahok lone, kali lone, labang nelitum si nonsi ri pon bomlo, lapen tarlip pon bomji pusi nelitum non chesik pon bomlo, lapen lason abang ke choklemkledet si kemeji bon, athema so-arlo atum aphanta akeraikom ke ahok lo tema, avepik hangjang nelitum tame chinilo. Sitame so-arlo aphan raikom avepo ajoine pensi komane asarmar si komane asarpimar along lapuson otlangno meklangno puke lake choklo ingtonnon pusi nelitum ahin pen abangke choningri ponji. Athe Karbi Anglong ilitum achivet adang along jongsi ilitum lapuson chere thekthe ba Karbi akhei aphan chinghon thekthe ba sarpimar sarmar pu aman chipi thekthe pote kopi ilitum aphan bang aso atum nang-ingnek dun choidetji, bang akhei atum lahelo. Lasi non nelitum achoningri dam kangtung abangke kethe keding atum aphan setame non akedam lason atemon langno abang dopik hangjang lo ta Karbi Anglong along. Sarpimar sarmar kangbo setame dopik, lasi nelitum abangke non kachoningri dam kangtung la All Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan setame nanglitum setame la sarpimar sarmar kangbo along abangke ba sarpimar sarmar alam along abangke nanglitum ta nangcherapdun pen kangsai ponji akenangsot customary law aron pen tame nanglitum setame ingsai pon asonte mesenji. Athe nelitum ta chisong pon bomlo ba nelitum setame raikomji aphansi non nelitum tame arjaplo seta nelitum ta sorlo asong apotsi nelitum ta un-an pen nangcherapdunpo, nelitum ke non Karbi Anglong chot lapu kali, nelitum Guwahati ba Delhi setame nelitum abangke angtong isi angtong abangke kepalji aphansi nelitum setame non bor-i pon bomlo dak Karbi Anglong alam aphuthak kopi akesung si kedo ma puke nelitum setame non arjap pon bomlo lapen nelitum setame non angsong setame kepale pon bomji aphansi nelitum tame bor-i pon bompo lalo. Lapen athe abangke ko neli choningri dam kangtung la kadokave la council kangni prong EM atum aphan ba politician atum aphan setame lason ilitum Karbi Anglong along nongno mate lason otlangno meklangno keklem arat abangke athe pen abangke kacharli ahut kedo kethak adim kemesen kave pen ta jongdam ingtung. Athe pi apot ma pulote kacharli ahut alanglitum mathapo komane ahem alongsi dodunpo latum. Komane hem dodunpo haladak pen setame akevik ason dokok titi. Alangtum kacharli amen pen dodunpo, kopine ke lason det, kopine ke cholangrem det ba kopine ke lason amek langno detpo, laso kamatha kesung ba lason a-problem pen pu hem, amethang hem le pute chedamdede ba ladak setame dodun long pameme pu latum abang akeheno alen damjui lason ta theklong. Lasi kadokave lason avarsai kipi pon mesenji aphan ke isi kacharli aboha di a-constituency tin along setame isi hostel ason bi pon ra, kecho lapen kedo adim abang isi hubida pi pon ra, rong aso atum akeduk det atum akeboi det atum asomar atum ladak kacharli pen lake le alangtum school abangke private along le dun setame ba gov school along le dun setame thang alam ave setame kedo lapen kecho adim abang jongsi mesen aboha bi pilo lapen kecho adim tame thik pilo constituency tin along pen ta isi isi lason akerap jongsi rat atum aphan mate rong aso keduk keboi det api apo atum asomar aphan kepacharli thekthe lason atum aphan jongsi lapuson akeme adim aklong thik pi pon asonte me parji pusi nelitum WKSA ahin pen choningri pon. Lahelo.